conseil. Ami, ne versons pas de douces larmes chaudes, parce que sous nos yeux défilent les troupeaux. Oublions la laideur des gestes et des mots, et ce vomissement de blâme et de laude. Je te l'enseignerai, nos pleurs sont baumes et vains, nous n'arracherons pas la langue de la foule, et nous n'apprendrons pas à sa charnelle houle, le sens du royal rire et des sanglots divins. Et quand nous jetterions nos regards en arrière, la médiocrité n'ouvrirait pas pour nous son package où l'on brute, entraînant des licous, l'herbe sèche de l'existence coutumière. Qu'il en soit donc ainsi, vigoureux et serein, lié au chariot de notre tâche haute, montons la vie ainsi qu'un cheval une côte, le cou gonflé de force et la sueur au rein. Ici, le soir, ainsi que ce soir, le prestige d'être isolé et fier sombre dans notre cœur, si, penché sur ses bords, notre propre hauteur nous traverse soudain de frissons de vertige, demain nous chanterons d'orgueil renouvelé, sachant qu'en nos cerveaux éclata par avance cette graine inouïe où l'avenir immense dort peut-être, attendant d'être enfin décelé. Que le gland vert demeure encore dans sa gaine, parmi les foules ainsi qu'en un mauvais labour, tandis qu'à nous déjà se balance le chêne, ivre de ciel, de chants d'oiseaux et de grands jours.